San Juan Kapitulo 3. Jesus and Nicodemus. Aday di Pariseo agnagan iti Nicodemo. Maysa pangulo dagiti Hudyo. Ti maysa rabi na pan ni Nicodemo ken ni Jesus. Rabbi kinunana, amo miya maysa ka maestro ngayon paon ti Dios. Awan ti makaramid kadagito a milagro ngar aramid malaksid no adda ken kuana ti Dios. Ibagakyan kay ti pudno kinuha ni Jesus awan ti makakita iti pagarian ti Dios. Malaksid no mayanak manen. Kasi no mayanak manon ti tao na tainganen sinalsod ni Nicodemo. Mabalin na aya ti sumreg iti anakan di na natapno mayanak manen. Ibagakyan ka ti pudno insungbat ni Jesus. Awan ti makasarag ti pagarian ti Dios. Malaksid no mayanak iti danom kan iti espiritu. Ti tao ipasngay na ti tao kat espiritu ipasngay na ti espiritu. Di ka mas daon no kunakyan ka masapol mayanak kayo manen. Agpuyupoy ti hangin iti sa dino man nakikayat na. Mangeg mo ti awer nangem di mo amo ti pagapuan wenno pagturungan na. Kasta mo tinapasama kiti tunggal maysa mayanak iti espiritu. Kasano ang marami tayo sinalsot ni Nicodemo. Kinunan ni Jesus maysa ka maestro Israel. Kat di mo maawatan daytoy. Ibagakyan katipod mo sawan mi ti amomi. Katibagami ti manakita mi ngem di upatyan ti pamaneknek mi. Ibagbagak kada kayo dagiti na indagaan na banbanag ngem di kayo mamati. Kasano nga ro ti pamati yu kanyak no sawag dagiti na ilangitan na banag. Kitawan ti muli sa ti langit malaksid ti anak ti tao abi maba manipod langit. Kas iti panangibayog ni Moises iti sinanule gabron si Jelat ang masapul mat ti panakaibayog ti anak ti tao tapno agbiag agnanayon ti siya sino man mamamati ken kuan. God so loved the world. Gapu iti kasta unay panagayat ni Dios lubong tad na ti bugbugtong anak na tapno iti siya sino man mamamati ken kuan na sana matay no di ket agbiag agnanayon. Kasaan nga inbaon ti Diyos ti anak na dito'y lubong tapno kumen na ti lubong no diket tapno isalakan na sana makum ti siya sino man mamati iti anak ngem na ukuman ti di mamati eksipod ta saan anamati ti bugbugtong anak ti Diyos daytoy ti pakaukuman ni mayan ti silaw dito'y lubong ngem kaputada kas dagiti arami dagiti tao at adda ngay tanda ti sipnget ngem ti lawag. Ti siya sino man nga garamid iti dakes kagura na ti lawag. Kat saan nga masadek ti silaw sipot ta di na kayat ama ipakita dagiti dakes nga ramid na. Ngem ti agbiag ti kinapudno masadek iti silaw tapno maipakita mayan nurot iti Dios dagiti ramid na. He must increase but I must decrease. Kalpasan daytoy na pa ni Jesus ken dagiti adalan na iti probinsya iti Judea nagyanda sa jay ket namunyag ni Jesus. Namumbunyag met iti ni Juan jay enon iti asideg ti salim. Taado ti danom sa jay napangan ko na gita tao ket binunyagan na ida. San paya na ibalod iti ni Juan. Iti na minsan makisinsinupyat dagiti adalan ni Juan ti maysa Hudyo may papanti alagadan ti panakaugas. Napandangarod ken ni Juan kat kinunada ken kuana maestro. Malagip mo dahi di may ken kay ti kandaya balasiw ti Jordan. Dahi di bagam kada kami. Mamumbunyagan kat mapapan ken kuana dagiti amin at tao insungbat ni Juan. Awan ti mabalin nga waten ti tao malaksid no ited ken kuana ti Dios. Da kayo met laeng ti makasaksiya kinuna. Sana siya ti Kristo ngam na ibaon na nga umay nga mununang emiso. Tinobyo ti akin kukwa. Tinobya ti gayem tinobyo agsipot ken agdengeg ket maragsakan no mangeg na ti timek. Tinobyo nga rod nan anayon ti ragsak ko. Isun ti rumbeng ang maitan-o ket siya ti maipababa. The testimony from heaven. Natantan-ok ngem ti iso amin ti umay nga gapu iti ngato tagadaga ti agtaod iti daga ket sawona dagiti naidagaan na banbanag. Nangat-ngato ngem ti iso amin ti umay nga gapu sa dilangit. Paneknekan na tinakita ken nangugna.
ngem awan umawat iti mensahe na. Ti siya sino man nga umawat iti mensahe na kasingkadan na apudno ti Dios. Tatimbaon ti Dios sawna dagiti sao ti Dios agsipud ta inted ti Dios ken kuana ti Espiritu. Ti Ama ayatan na ti anak na ket impaima na ken kuana dagiti suami. Ti siya sino man na mamati iti anak maadani ti biag nagnanayon. Siya sino man na di agtulnog iti anak di nanto maragpat ti biag. No di ket agtalinaod ken kuana ti panusa ti Dios.